Mi padre es carpintero y lo ha ayudado muchas veces en el trabajo. Y al final, algo que fui descubriendo es que al yo haber trabajado por mi cuenta durante 10 años como fontanero, y haber sabido también cómo trabajaba mi padre, pues al final son dos oficios que son de la construcción, pero son diferentes. Y el hecho de saber de diferentes sectores hace que puedes mezclar cosas y hagas un conjunto de cosas nuevas que no se están haciendo en ese sector y te ayudan a seguir mejorando y aprendiendo cosas nuevas.